Pini nelitum dak Dokmoka hithi along vanglo, based on special complaint. Nelitum aphan birta long je ladak kisuman kulat adim along mane ahok he trading license long do pusi nangpachinilo, lasi laso ateng pensi nelitum pini dak adim aklong an nangpalelo. Laso adim aklong an nangpale nelitum kiri katarlip pen itum longpon-iklo je ladak total nelitum bang throk kulat ahemphu atum amen long-ikpon longlo. Alanglitum ahok he trading license pensi dukan abang latum solibom. Lasi alanglitum amen ke lapu henlo, Jasimuddin, alangli ke grocery dukan si solibom. Ladet pen ke Zakir Hussain, alangli ke sok adukan mate pedi dukan. Ladet pen Aftar Hussain, alangli ke fish and broiler adukan si alang ke solibom. Ladet pen ke Zainul Abdin pu do, alangli ke grocery adukan mate gelamal adukan solibom. Ladet pen dolo Pankaj Roy, lake grocery dukan. Lampai ladet pen Kalani Bora, lake hotel adukan. Lasi total nelitum bang throksi, bang throk amen longponlo. Lapen laso customer along alangtum aphan karjupon ateng ke ilitum Arleng atum si alanglitum aphan trading license abang semar pipon pusi arjuponlo. Lapen alanglitum amen ke lapu henlo Jiten Taro, alangli ke Bagpani Dokmoka asor. Lapen inut abang ke Omit Rongpi, alangli ke Onsing Kro Dokmoka asor. Lapu-an cholo. Acha, nanglitum ladak town alongsi nanglitum check chotji ma, mate nanglitum la rong Pini nelitum ke laso aphansi vang-ikchot. Alanglitum aphan complaint longlo, lasi nelitum ke la fake license nangri nangtarlip aphan vanglo, lapen long ta longponlo. Penang an rat atum chethan ateng ipong te Bagpani ajo, Dodanghat ajo, Samelangso. Alam lason penang an do la, alam nge nelitum ke lake trading license pute kulat nahok le chingpu tame alanglitum ke taxable isi aron do. Lasi kulat chingpulo tangte alanglitum ke chengsi ingpupe aphrang ke trading license apply nangji mate angnong so dan ke NOC pulo. Lasi rong le don ba town le don la NOC ba trading license ke kasemar kenangsot. Nanglitum check dam-ikji ma sir? Nelitum dam ta dambomlo, Samelangso Dendaghat achuni ta damlo. Ladet kalisi nelitum hapu Umlapher nata damlo, ladet pen West Karbi Anglong pen Jirikindeng lapu arlo adim Ulukunchi pu ajo adim ana damlo. Lasi based on all Karbi Anglong si dam-ikbom nelitum un-an ke. La non alanglitum aphan non Jiten Taro lapen Amit Rongpi alanglitum ke illegal si keklemlo, alanglitum nanglitum department pini action en nelitum laso alam abang itum thak ilitum pen akethe atum dolang. Secretary sir, Superintendent sir atum aphan laso alam pachini dampo. Lasi alangtum pen chingvai chingsai pensi kopi asai angdeng si dengpo ma alanglitum pen chingki chethan pensi nelitum dengpon-ik.